Tolena dusu masa sengbu loituna imung na sangkri numidang isak adu masa adu yahi hainingdana sari adu galo siga makhoi anisu pothana bagi damak makhoi gi kada sangkri asomdana amung matam thangjilaklabasida laikai gi miyoi kana amata phaijau hoi gi mayumda ahing yarek padu lakhiri makhoi mama masa ahum adu pungning nungsina susut kaptuna imung adu de laisari adu masa nupa sakin adudi mayam lakpar haidana Mangola do the question Tongala domda, Kufet Kafit Yingzari. Matam na Tangzilak Labada, Masasa Enadusu, Mama Kundona, Imung the Kauxinjari. Ibongo, Kanala Kadabumandrida, Sango, Nangsuna Sadu, Yamna Soktana Uri, Potana Bataurula, Sakena dusu, Mamana Kauxilakadagi, Imung the Potaba do Maksankri, Amarom the Namukam Dauri. Poloi bi yawu lakhiba naha singaduna lekai khulpumba asi wa launa sandokri phaijau gi misi adugi matangda amadi poloi famna thokhiba aki ba thaudok singado loina makpak sana sandokri adubu mithin chei paiduna asi bhaksang adu sena khibani pa adudi maha ki punsi adu arimade takri khunja miyamadusu aki ban masa adu iroina duna adumak ahinga si mayum dagi hendok nakhiri Asi phamgi imong adusu mama masa makhoi ahum adu susut kaptana masal nupi gi khada leizari sakhena mama amadi masal nupi adu thamjinjari ima makhoi dingasi lakadaba mandri matamdi pung tara tasinkri haujik phaubu lakre basinadi kanasu lakani haibadi thajri ma aibima ima somasa se yamna sokna uri ana khoyani so pothana batawru Nangsuna sanaga sonmani matam tingla fawatum drabadi nasado hayeng yarroi hayeng nongalabadi marang amuk taurani tumloima isal nupiga potharo haishu pothana batauragi haujikti masal nupiya madi mama kunto adusu mathwai nungaita adumak pothakri sagendi fana koira fawa tumthaba yakhiri makhoi gi mayai ka aduda hangal handa adumak sattana mapagi ka aduda tufet kafet yengjari Mathamoyado tanik mapana lai khidabasida matam si thengjilak leida pung tarama thoitarakli aishu isa sinungaitri pothana batawruragida kanabula kadaba leibano aina sukhuira fawba lamya sida angawa amugum koisa satlaga leiramdi basibo sanglagi ashumna sakhelado masinda sonduna mahaki kada pothaba sanga hipthagi haidana hek torpka makhoi sumangadomdagi Laikai asigi nahama mahaki maruk amana lakau kore ibado mahaki manakongda singja yaina tarari sakhen itauk sakhen tabra ai lakli itaw mapala mukta thoglau asumna khorakpada ahan batabadadi sakhen ado maram irei leitena masado tu khyau sungi kananoda Itaw thoihen malida makhola siri adubu karam kigan trabam hakna mathanda lakani haibasidi aibu thajira sikani era oira moida ai wakal nasum oirangmanida haujikta khibedubo asum namu khalingaida mahaki mataw thoihen gi khonjilda amuk lakau kore handakti mahagi kagi mapa asida lepugum tawrakli mapa lomdagi itaw sakhen Aini, thoheni, lao, thuglo. Ai mapalda koina leibasi, nungaitiaba. Laikai miyamna kinarabasu, ai di itaw bitawda yadabani haidana. Laklibani itaw, lao itaw, thuglo. Ai itaw hoide leke haidana, laklibani. Handak ti sakena dusu, mataw manda malabo ining, amuk huma Ai itaw thohelo. Itaw nung si lakpasi yamna nungaijari. Lairamo itaw, manggola samda lao. Ai thong hangdurak lagi asi haidina sakhina do magi kagi thong ado hangdurak pada mangola dumna thorak padani kana gumba phingok sekpa khara makhoi gi sumang matola domda pareng sanale pagalai ribado mamai mamin ikhum khumna uri madu uda han madadi masado tu sungi ai kaino Pingok setpa ngakta paring chanale pebasibo kana pingok selatana koktagi ton fawba phi angawna kupsiliba mayama sibo paring sanale pagalai basina
ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯌꯦꯟ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯅꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜꯗꯨꯗ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯝꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯦꯡꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯁꯛ ꯅꯃꯥꯏꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯠꯇꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯤꯉꯧꯅ ꯀꯨꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯤꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯎꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯇꯥꯖꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯥꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯊꯦꯡꯗꯦ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯛꯌꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯉꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯛꯌꯦꯟꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯖꯦꯟ ꯎꯏꯁꯟ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯅꯤꯗ ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯒꯦ ꯁꯛꯌꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯉꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯥ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯎ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯄꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯁꯛꯌꯦꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯩ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯎꯔꯤ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯁꯛꯌꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯁꯛꯌꯦꯟꯅ ꯄꯥꯕꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕꯗꯣ ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯛꯌꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯀꯨꯟꯗꯣꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏꯗꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯗꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯄꯟꯊꯥꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯖꯦꯠꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ 11:30 ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯏꯁꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯛꯌꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯀꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯁꯩꯗꯣꯡꯂꯝꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯀꯜꯂꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯣꯂꯣꯏꯐꯝꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯝꯅꯈꯤꯕꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯃ ꯀꯥꯝꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯕꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯅ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯟꯗꯝ ꯅꯥꯗꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ
sentok kana teng thana oina kapsari mamita lai obaduna kapsari bani amaromdana lusidi adomak masado pothakri adubu tolendi ngasai mahakna mayok nakhiba singaduna mamita adomak sangsangna uluna talairi pothasi kauba yadri phamung aduda long hippi wakal mon khanjari ngasagi mong mataw singadubu aigi punsida ahanmani ko adubu phare aina thengnakiba laimu adugi mathengdagi aina kariguma kharadi tawba ngamjakhibani haujikti aisu kari tawba yabagi haibado khongthang amadi paikhatpa tabani aigi oja oiba fatraba minu khangaduna haujik amuk kari tawrakpa oh aigi mitmangda una kanba ngamhodiko mama phaisawado mahangna lakhiba numit aduda aina karigumba kanba ngamhorabadi ngasigi thawgasi mahak thoklamdabasu yaiko haujik pung kaya tarabasano oh ahing sabuk barogi pungpam haibadu yawridana matamasi manghanba yadi aina mamangi matamda tamlaba khulda leibi amaibi leibak leidagi tamkiba mahayado ngasigi ahing asimakteda sangyeng tawragi adudi losi sutongkri mapalang thoklagi aikhoigi maning adomda tawna phagadra natragana sumang matolda phagadra hoida hi sumang matolda thoklagi kanana bu kaidau zarunigi tolena do phuk hagulai aduga mahaki ka asida laikin khoirambagi posai kayama paring sana thamliba domda sangsilai samu ya thiladu karomda laikhrabno madu lairabadi aini ngasi pangthoki khaliba thawosi sangyeng tawbada mai pa khuju kanana khangmano asida lairi phari ai mapala thogi tolendo panthadi ahingi barogi pungpam masi hendoki batari khan masado afing afai oina mamang thongadu tapna hangdoktuna thoglai shumang matolasi yausilakpada mahakna pairiba samuya thiladuna manalep libadugia koibada koina ahumlak singi haujikti aina haijariba leibasi sinda sumalagi samuya thilasi sade iroinaribana aingonda karisu khudong thiba tarakani haibadi aina thajadi he yai oiraba samuya thillo nangna aigi punsi singsila sibo nangak thok piyuko nakan thok piyuko ashumna tolena do amai bi leibak leina tamkhiba lairol ado solai fana sangi lairol adusu mahangna nahan makai tamkhiba lairol singdodagi mahang ngasi solibasina isang ek sangbugum tawri ashumna tawrakpadani makhoi yungya koibada numina tadringi matamda nong mangli tawkhibaga haujikti nungsit nakoi silai siliba nungsit adusu sumnaga sitpanati uru lairga sili tolena adudi mamit adu uisan makhut aduda samuya thiladu pai machilda lepa laitana laishonadu sonjari ashumna sulakpadani makhoigi khulai kaya sida koisa chattuna koi pai paiduna lairamba matik miyai lairaba laimu adu tolengi mayum tapna pairakli laishola sigi matik miyai sina laimu adusu khongul liduna laklibani ashumna pairakpana tolena sumang matoladuda makhuta samugiya thilama pai masilda lairol solibado laimu aduna mayek singna uri yamna kiraba akiba fanglaba hainadaba khonsilamada kana ngangliba tolensu manana tari adu mahaki mamit adudi khakpang thokiri laimu adu sapu akanba magaloinana shaptra amada tolingi masatamna paisilai adubu tolen masada iroinariba samugi yathilasina lai hum koina singkhibaduna laimu adu kana paisilaklabasu henjin mangamdi masadu amu phak khayana handoi henjin mangamdrabada laimu adu karigumba akiba shaptra khara tawre khan tolengi mamangda tolengi loina bilo sigi saktamda amuk sak manana leblai aduga ibung tolen namit panglo yengo nangi mangda lebliba aisi kanano haibado karigino nangna ahing sabuk asida nasil lairol sonduna shumang matol sida tawibasi si namit panglo
Tolendi khangjaribani mahaki masada kariguma khara tawrakani haibadu mara masina Lucy gi khonjel da kawrak libasi mahakari mata thajaba ngamdi fana kuira fauba Lucy gi khonjel da kawrabasu lairol solibani pasina kari mata tawrak trabada laimu adu masado prok sai yamna kiraba nipa amagi khonjel da kana lauduna amuk mahaki oja oiriba maiba tolangi saktamda onkhri aduga Ibungo tole tabra nangi oja laklibasi namit adu panglo nahaki oja karigumam khaigi nakuta paiba samu yathilado laimaida thamu aduga nahang koye singliba lai ahum dugi mapal thorau nangi oja na pauktak ama pigi aina haribasi tabra ashumna kaurak padani tolinado mahaki oja tolanadabu asau khambi mai haukhibana mamit adu pangnigi haidan tawrei adubu soliba lairon adu loigadaba khajikta ngairi waraba suwana tolin adu lairon adu sonba losili adugu mamit adu khangpang pangthorei mamit ase pangthorakpada magi oja tolangi saktamda mamangdagi khara lapphulaga lepaga leiram libado uri tolena he laimu matik miyai leiraba nangna tawriba maya khudingmak adu mitrangi lang adu aina loina makhangi karigino nahang nai khoi khulai khay asibu kai horiba tolena sham hairakpada maiba tolangi saktam langlamba laimu ado mahaki masagi saktam aduda musin muna maikhuai kaioi malang pana sida paiduna amu ashimna khoma I aina na khoi khula sida laibasi khunja pumba simanga nabagidamaki nangi oja oiriba maiba tolan aduda aibu mafum asida tharakhibani mayam asigi maku oina nangbu mangan bahaibasi aigi lengdrabu wasakni kadai nakuta payo samugi yathilado laapna thamkhru nahangna koirib lai tudagi mapalangda thulau aiga samu mayong yasi aina ngasi laklibasi nangi saramadu thatlaga hati haidna laklibani thulau ashumna hairakpada tolengi masadasu akibadi poi kariguma mahakna singliba lai sidagi hendokhrabadi mahaki yaibi thawasi laifatabasina laukigani haibasi mahaksu khangjaribani maduna mahak laidudagi hendokti makuta samugi yathiladusu pai tolena amuk ashumna hari kari maram laibagino nahangna aigi yaibi thawai asibu laugi haidana nahaki ware oine lauribado maramadu sengna khomu matik miyai lairaba laimu aduna mukhumai nangi oja oiba tolan kaubani paduna pumnamak aigi famna sinarakpani nangna amaiba famton kakhibadagi mahak khullaikai miyamnasu amaibani haidana singthana khidri mahagi matik miyai pummasi nangna munkhrabani maramasi nangbu halu haidana aingona sinarakpani tolenado mahaki wajagi pukseladu khanglabada mahak asawu pumba ado tapthajarei haina kariguma saurabadi laimu wasina aibu soidna mahiba pikiba tari aduna ai asingma maramasi khanglabanina asawu ulubagi phoina kanaba lairaroi ashumna tolen laimu aduga awaya khum tauduna paukthangnari ngaida ashomdana imung adomdagi mahaki mapa to mung adudi mamang thong ado ngasillam leba ado tamna hangdoktuna masani pana tawribado mahakti mamit mangna uri karino aing sanupa tolena sina aing sabu asida lai sanari basibo matik miyai lairaba fatraba lai haibado masi soidana oibatai aduga karigino mahangna lai asibu kauduna aing asida sanariba isa pokcharubugi mahira mahangna sanariba lai asina haujikti aigi hitau phaisa wadasu adumak ngamna thawai thakri aduga haujingna amuk khunja kanada paukthangnagadoriba isa oijirabasu aisa sibu thajabu ngamdi mahangna lai sibu sanaraga khunja pumba sibu mangtaknaba silibako phari aisu ngasigidi ngasi oiri matang asida aina thokluba haibasi khudong thiba soidana tagani aisu patharuragi haying inung taina nganbada sap sawari amadi mahaki mafamdagi lauragi asumna tomungadasu asawba amagi iroina duna
mahaki kaado adumak sangkri masa tolena tawriba siri mahaki mityeng lasu aranba oina ukri asumba amata khankhidri tolen swa somda laimu aduga awai khum tawduna wari kaya sanaraba matung mahaki oza amai bilaibak laina taklakhiba lairol adu amuk sonuna laifattabado samai lahenkhri samai lahellaba matung tolen adusu makuda samugia thilado pai mahaki ka tamna prep sana i thong adu lon silam mahak su adu mak pothakri mapa tu munga dudi phana koira phawba masani pana sangam si phawba tumthaba yaduna laibani adu ngasi gi nomit asida masanu pada karimata khairoi gi khankhibana mahak wa mata maka phongkhidi adu mahak su pothakri ahi ngasi maktada tamya thilkul dani laifataba sanaba lanmayado mami nama adusu mangkhrabasu mami tanglabasu masadu lai sanabagi apamba adudi aduma khandi aki duzungba amada fawdabagum ahing nungya sabuk asida luksi hoi gimi kana lainraba yumadu tamna khundoldagi lai makhongnani laklibadasu khullasigi laira khulakta lairiba hoi singalusu mahak ubada laktana khongi asum lakpana lucy hoi gi mayum adu yoksilakli lanmaina ngasi gi hi ngasi madi ai sanging tawdo yadi khulla sida lairiba aina khwai gi pamanu piyama mahaki mafamna sanging ngasi tawragi mahak buai gi oiba phanglabadi ai punsi asi mai yali sangagi nahan gi numitta ai gi mit na mo sibu fat khidraba angang fat tabaduna nampuda manghan gidako kayada ningam khidrabano sakthi basigi mathakta mit na ma masu tanglabako adu boy thawna khanba yadi makhoi miyamgi mateng ngasiri ai gi apa mathungan ba khayusi ai gi lengdraba waripni asumna lanma yado angau afai amagum masamanai ifa fa aduna ahing sabuki matamasida lai fataba khwaidigi fataba lai adubu sananabagi tamak lucy hoi gi mayumda mi kana laindrabasida mirak narak yenglaga sangai shumang matolda du dilepi aduga masilda kari kari no khai khaiga lakau kawri na khoi tarabra angang sa na khoi yamungda laibra natragana saijin chaya asida ngaplega laibra thogla u aigi mangda thogla u aini laklibasi nakhoi thawma pigi haidana laklibani thoglau aigi imangde leplaro asum makhut adu khatlaga sumang side lem lucy hoi gi mayumda onsilaga kawrak labada sajin sia da naplamba amadi imungda leiramba angang singado thong adu fakai bi yaw phan chongthara i aduga lucy hoi gi mangol duda tharo maru oli mamit iraw law khai maru iko kokpa adu law khongdana o khongna kapga lairi lanmaina nakhoi masing surabra nakhoi khiyano aina sanakhibado kunthra mapal niko amadi aina nakhan mahaki yaibi thawayado matik miyai samankhri hausikti nakhoi kunthra ni pan suriko ai kari ningba thungdaba laigani nakhoi ni aigi lairingai wahai kya si haidna kana nogla i ahi ngasimaktadani lucy mata maliado asomda mahaki ka aduda masado humang pit ka khai manglak na bagum tawri ngai haki matung phuk laung hawgalai lawngna aduga mahaki phamanga sida amadi ka sigi akoibada koyeng yengi masilda sumna soli kaino aina hujikta ukhibado ai ka sida kanagi angangno phan chonglaga leiribado adusu ai phamang maktada ima tabro masa maliana kawrak labada mama dasu hainingda boy mahaki ka adagi khuma i kari lairi be ma nang nei ma ba hawdorak pasibo ima di nungai tumtharaka mata masida tumu hayeng nungaraga khanasi nang na hainingba lairabasu asi haiduna maliagi mama adu tumthakhri tumba yamna fabi masa yamna noibi maliagi mamani mama masa khaktani makhoi yumasida lairibasi tarak adu mahaki mamangda okhiba
ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯪꯁꯪꯅ ꯎꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯅ ꯐꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯔꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯄ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯐꯤ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯀꯌꯥꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯨꯝꯅ ꯃꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯗꯕꯅ ꯐꯔꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯪꯒꯤ ꯋꯥꯕ ꯃꯀꯨꯃꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯪꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯁꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯗꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒ ꯍꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯅꯣꯏꯕꯤꯁꯤ ꯐꯔꯦ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯅꯣꯡꯕꯨ ꯉꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯊꯖꯔꯒ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯥꯟꯃꯩꯗ ꯐꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯅ ꯃꯔꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯄ ꯃꯐꯤ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯧꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯣꯡꯒꯥꯏ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃꯁꯣꯜ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯈꯣꯏ 39ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏ 3 ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯑꯩ ꯄꯥꯎꯈꯣꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯉꯥꯡ 3 ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡ 3 ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯨꯀꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ 2 ꯑꯃꯅ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯄꯤꯛꯏ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯒꯗꯕ ꯐꯤꯕꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯟꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯖꯔꯨꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏ 3ꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯎ ꯑꯉꯥꯡ 3 ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯂꯥꯟꯃꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟ ꯈꯔ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯤ ꯆꯠꯂꯨ ꯄꯟꯊꯔꯒꯅꯨ ꯑꯉꯥꯡ 3 ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯥꯔꯣ ꯑꯣꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯣꯡꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯈꯤꯕꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ 3 ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜꯗꯨꯗ ꯚꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯀꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯅꯣꯕꯥꯞꯇꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯣꯕꯥꯞꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯁꯨꯀꯣ ꯀꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦꯗ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯐꯥꯊꯖꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯁꯤꯈꯩ ꯀ꯭ꯔꯣꯛ ꯀ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯥꯈꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ 3 ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯥꯏꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯀꯥꯟꯆꯤꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕꯗꯨꯗ ꯂꯤꯠꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯥꯟꯆꯤꯗ ꯑꯍꯣꯕ ꯐꯥꯠꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯆꯪꯐꯝ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯤꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ 3 ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯛ ꯈꯣꯛ ꯅꯥꯈꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ 3 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯈꯣꯛꯇꯦꯟ ꯑꯃꯗ ꯅꯞꯇꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯃꯩꯗ ꯀꯨꯝꯃꯛꯏ ꯍꯦꯛ ꯀꯨꯝꯃꯛꯄꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯔ ꯄꯨꯀꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯈꯩ ꯆꯥꯗꯣꯈꯩ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯏꯃꯩꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯨꯀꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯈꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯝꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯗꯁꯨ ꯃꯪꯑꯣꯏ ꯍꯥꯛꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ
masado tumningban henon kiyabana wadi karimata ngangdi mama oiriboy adumak ningjari angang pukak sauba ado kaurabasu maliyado masilangaktabaduda ki noi aduga mafi thongdraba angang ado maliyagi famang adu tam phan songduna sangai famang adu dilepi aduga yamna hainadaba khonjel amada ise Malia tabra ise Malia si namipango si asi haidana phamung aduda makhut aduna pop tharaga maliyadu kauri maliyadu mamit adu oirum karigumba masak khangdaba khonjel ama tai haidana pangthorak pasida uri makok isauba pikpa angang ama masamana amata hauda kai mafi thongdraba thangdabagi ngauraba angang amana mahaki famang aduda phan songduna lairibado madu ubada mahak adu laugi haidan tauri adu mahaki laying pombado pungpa phajin khri masadu thakni phaglang adu tap napi aduga famaga lairi malya adu kagi thongjil paraduda lummaga lairiba angang masa ani adusu phallawna songsila aduga malya gi famang sida masadu thekna songduna khongkan bi sanra tawrak liba fiwam kaireba matau singado malya gi mitmang maktida malya adudi wakhal taduna adumak lekha khri malya na lekha khibaga angang ahum adusu yamna haraubugi maungda malya gi kagi akoibada tuk haidena question seli mama thaima yedusu mang oi ha oi kariguma khonjelama tai haidena mamit adu yamna hainingdena pangthura khaino nei asuk hawa makhola sibu kanano yamungsida seliba sibo ainaga marolama tomningbani aibema karino ahing nung nyasida nangna tuk selibadubo taunu tumina tomuko thaimai gi khonjel tabada angang ahumado yamna pakatna nanghaure matagum yum adugi khansida phallawna amuk chongkhatkri aduga mapalomda phawdokna chatkhri mama adusu khonjel adu tarak trabaduda amuk isi sikai tumkhri fatraba soirin ahum adusu losi hoigi mayum tamna makhoi wa sanariba lanmai gi manak tamna songduna lai lanmaida makhoi ni tawrakhiba singado paw tamjari lanmai so harauri haujikti nakhoi gi na thaunga sigi lori nakhoi so pothanaro salo yumgi sajin saya asida nap tun lairo aduga nakhoi kharamana yamungdo sangu song phanana sanaruso thongado sena lon silo miyo yamatna singna hankiba yadi wahai kyasi hairamlaga lanmai yadusu yamna harawo minok amaga loinaduna mayum kundon tamna prep satkri matamna haujin khibana haujikti nongan thorakli malya adusu makok adu paiduna oirum hawalai nongalak labada mahaksu wakhal tarkli khaino agi koksidi irom lumisibo ima mama adudi hawatuna imungi thaba inkhang singado loisinjari thaimaina aibi ama kaidawre hawgolo numise watol lomkhri nangbu hawjik phaw kaidawribano laisabi nangna adu maktomaga lairi nama aina imungi makup mata singasi loisilaga lairi hawgolo nama nabi singdi loina hawgalamlagani malya adasu masadu tingli yanglingi aduga hawgalakga mama gi mafamda ngarang ahing thokiba mahakna ningsingba khara amadi tamjari adubu mahakna tamlibado thaima yadudi lighting ni maramda kaya thasidaba nupi ama oibana karimata thajadi ahoina dum hena maliyada onsilaga phak-tana noksila thaimaina haibema nangbu khara gyan taroni bima hawjik pukra digi laino adusu angang masagi lai haiba chalo nang ngau batari na salo amukta layang drabadi yaroi na thau tawrusako oida pataba aikhogi khulasida laiba life ataba sagol thawdodi na hana loisin khrabani haujikti khulasi pungsik exikli pungyang hek yangi hayana laina rabasida nangna kadai digi laino chalo namai namin ado hana tathokluso mama na serik labada maliyadu suwa makha tadi masa sengdok pasangkhri
Asomdana amuk tolen hoi imungdani ayuk yenda anganbada mapa tomung adusu ngantana mikap thokli adu masanupa tolen aduri haujik phawba hawatri masanupa du hawat pangairi mahaki nupidasu mana ukhibado paudam jari tharik thasu asawa amari phawjai masanupa asina asuk koine lerek labasi laitin sanabagi mamidi amukta urak hidraga ngarang ahing nung soiba lai fataba kauduna awai khum tawi tabada mama tharik tharudi pran proksa e Lucy ding ngantana hawas saduna imung manungi thaba inkhang singado yumgi mau ama oibana taurari Lucy gi mafamdadi tumunga mari tharik thanasu kari matamaka fongdi Amaromdana ngarang faijau gi masa poloi bi yaukhiba naha singado gi masada tolena lai fataba sanaduna khulasida awana tahanba hore haidana ninfu sona basu horok lami haujikti tolena do numina wato lom khraba pungni pal helab matamda hagula e masado tingli yanglingi mangola duda korau han mahak adubu khurum jari mama tharik thana lawai lotonda khanglak lakla e ha isari ahing nung soiba laitin sanaraga leirabadina ya hausi othonga thingkhreda handakti isasi hairabani singlabani haidana life fataba sanaduna khulasi tumna bahonabada isang thagulakli tharik thagi wadu tabada tolena do mamit mana uirum tawramado khangsing singna ngarang mahangna tawkhibado karamna khanglibanu khanduna wakhalna mangduna leiri wala lali tawraga asumna hairi e heraima kaidigi lai sanabanuda imasina thokpa pungangna ngangbasimako aidi ngarang thiengmabada isasi yamna nungaitri haidana adumak potharabani mamangi matamda mi poloibada adumna khak ngarangumna thiengma yaudridana tomung adusu imungdagi prep thula e aduga ibungo nangna ngarang ahing tawribado karino ipa loina makhanglabani nangna minamliba karihino asengru hayu nangna adungma fataba thabak tawraga ai khoina khullai kaya sida kayam koina leiba ngamgadabano khunjam yamasina ai khoibo ngaksam paidana inthorak labadi ai khoi karaida tangjagani maduna sana khangna saloibango tolena adudi iya tawri khomsi khumpham khangde mahangna tawri badudi fataba layadabu karamna makiba pisigi haidana sanging taw hawribani aduga mama mapa sina lawai lutonde laktana serak labasida tolena do khumpham khangdi ima baba karino nakhoina haribasibu aina ngasi phawba khunjam yamasigi mangnaba kari tawkhrabagi taningde wa makha taagano nangna tawriba khudimak ai loina khanglabani nangna ngarang sanariba life fatabado madu mangna oirangbani itau faijaugi punsi asibu ngantana yehep tankribasi madu dasunati ai lona tinajaramba itau mujawadusu ngamnamak thawai thakhdana masi pomnamak nangna thonba ngaktani karigumba nahangna lai sanaduna makhatana khunjami yamasibu mangtaknaba sillabadi namana pai khoyasibu fatti hairakanuko tolina do wa makha taba ngamjadi mahaki ka tamna asawba amaga loinana prep changa e mama tharik thaduna masado prok sakai mangola duda urau tharauduna ngangli soli Lucy su mani makuna ngangkhibado manana tarabani tolin hek sangakpaga Lucy ado mapitana asumna hairi e ibong kaino ibong na handak tawruk libasi aina khanjarama pumnamak tayonaba tarabro ima pabana hairibasi ibong nang minamgi khanganuko ibong na life fataba sanaraga khunjama yamasi mangtaknaba sillaga kari kanagadabano wakhal theliba karigino ibu asumna Lucy su mamitagi mapita aduna warawo mityeng amayeng tolenbo saijari tolen su sor asangwa honto e phamung aduda famthare e aduga ngehaki matung mahanga tawkhibado aran munati laitin sanabanati haibado Lucy mafamda paudam jare e mahangna hairibado Lucy di taseng namak thajab ngangkhiri Lucy na aduga karigino ibung asuk kuiraba matamsi ibung na life fataba adubo mayok nari haibasi aingonda wa ama faw haikhitribasi aina kigani khallabasu madu fawbadi khajikta oirabasu khangan badi yaidana ibung adu da sunati tamya thel khulegi khongsalakpagi lambida ibung na laimu ma faduna ibung na haiba pumnamak yahan ki haibado aingonda haidok tribasi
ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯝꯕꯤꯔꯒꯅꯨ ꯂꯨꯁꯤꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯣ ꯈꯣꯡꯒꯩ ꯀꯞꯄꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥ ꯃꯔꯤ ꯇꯣꯡꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯁꯨꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯀꯞꯄꯗꯣ ꯊꯦꯝꯁꯤ ꯊꯦꯡꯉꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯗꯣꯝ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯣ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯉꯈꯥ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯈꯤꯗꯕꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯅꯪꯅ ꯐꯪꯖꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯈꯟꯖꯔꯒ ꯈꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯣꯂꯟ ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯏꯅꯣꯠ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯀꯣ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯋꯥꯅ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯏꯀꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯥꯊꯩꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯃꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯔꯛꯇ ꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯖꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯟꯊꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯒꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯦꯛꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯃꯥꯃ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯦꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯝꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝꯗ ꯂꯦꯞꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯉꯁꯤꯇ ꯈꯪꯂꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯥꯃ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝꯗ ꯂꯣꯏꯈꯤꯁꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯏꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯒꯦ ꯃꯥꯃ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯃ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯂꯦꯞꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯃ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯃꯅ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯂꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯐꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯅꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯪ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯇꯣꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯣꯟꯅꯔꯤ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯅꯔꯤꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯟꯗꯣꯛꯎ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ